Papa ida mai Timor. João Paulo II mai, João Paulo II mai, iha tempu ne'ebé difisil, atu enkoraja ha'u. Papa Francisco mai, atu husu ba timoroan sira tomak atu hadi'a uitoan mentalidade hodi haree ba importánsia rai ne'e no povu nian interese. Nia sei mai hanorin ita kona-ba pás, não violência, hadomi malu, ita prepara an atu simu nia. Simu nia hodi rona ninia liafuan. Ita reza nafatin ba Maromak labele akontese buat ida. Agradese ba imi-nia prezensa ne'e. Hamutuk ho Eminénsia Kardeál fó bensaun ona ne'e. Ne'e duni. Hakuak boot ba imi tomak. Ko'alia ba malu katak to'o Papa to'o iha ne'e, evita violénsia. Hadomi malu bá. Ajuda malu bá. Mak ne'e de'it, ha'u hakru'uk boot tebetebes ba ita-boot sira hotu. Obrigadu barak. Grasa ida ba ita sarani, ba ita povu no sarani Timor ninian. Entaun fatin ne'e sei liután fatin furak ba ita hotu. Ne'e duni ohin ita inaugura ona, ita agradese ba ema hotu ne'ebé servisu, transforma Tasi Tolu sai fatin furak ida ba ita hotu. Agradese ba ema hotu, reza atu Na'i Maromak bele rekompensa sira-nia sakrifísiu hotu ne'ebé sira halo ona ba hodi nakfilak fatin ne'e fatin furak ida ba ita hotu. Ne'e duni ba sira hotu ita agradese ba sira. I agora ita-nia papél mak ne'e, mai ita hotu, fatin prontu ona, kontinua husu, konvida atu sarani sira hotu bele hakmaan an. Maski novidades oioin, maibé haree katak fatin sira-ne'e prontu, loron 16 tan, Amu Papa sei to'o ita-nia rain, mai ita hotu prepara ita-nia an, isin no klamar ba hasoru momentu istóriku ida-ne'e iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Dala ida tan, obrigadu i parabéns ba ita hotu.